Dan kita percaya sampai habis acara ini, kita percaya Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Tuhan melindungi kita semuanya di tempat ini. Dan kita akan dijauhkan dari setiap hal-hal yang tidak diinginkan. Inilah yang menjadi pengharapan kita kepada Tuhan. Dison hami jongjong amang sian ruas ni hurianta GPI Sagulung, nang songon i ruas, nang songon i hamba Tuhan. Jongjong hami dison mangkalashon las ni rohamuna. Molo tung songon on pe tutu di haroronami, taantusi ma nuaeng ala ni na masa on. Ndang na mangkurangi gabe holong ni nasida maradophon hamu amang Harianja. Molo tung songon on pe di haroronami, manang na songon dia pe tutu annon siluanami na hupasahat hami tu hamu, las ma rohamu amang da, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Amang pargonsinami. Gabe, gabe. Gabe, amang. Naeng marlojong ma hami pasahathon siluanami tu hasuhuton bolon. Baen ma marlojong ahu, Tuhan. Gabe, gabe, amang, gabe.